Arkadaşlar, bugün sizinle elmas makinesi yapacağım. Gördüğünüz gibi tam şuradan elmas yapacak. Buradaki redstone alıyoruz. Sonra buraya koyuyoruz. Buraya elmasları koyunca gördüğünüz gibi elmaslar geliyor böyle. Bugün sizinle bu makineyi yapacağız. Gerekli olan şeyler: elmas bloğu, redstone meşalesi, su kovası, sandık ve redstone. Önce buraya 9 tane koyuyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sonra 7 blok koyuyoruz. Yani 5 blok. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya da 9 yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gördüğünüz gibi simetrik. Buraya su koyuyoruz böyle. Gördüğünüz gibi su buradaki blokları geçmiyor. Buradan burayı. Şimdi burası 2 blok yükseklikte olacak. Yükseklikte. Şimdi ortasına bunu koyuyoruz böyle. Üstünü de kapatıyoruz. Böyle yapıyoruz burayı. Buraya merdivenler yapıyoruz. Böyle olacak. Böyle bunları buraya koyuyoruz. Redstone meşalesini. Ve böyle oluyor. İçine elmasları koyuyoruz böyle. Sonra redstone'u böyle koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi buradan elmaslar akıyor. Buraya redstone'u koyuyoruz. Bunu da kırınca artık çalışmıyor. Gördüğünüz gibi. Ve buradaki elmasları böyle topluyorsunuz. Lütfen abone olun ve 1000 like istiyorum lütfen.